Orege muramufana, ego turamufana, orege muramufana, ego turamufana. Ababosi tumenyane, ababosi tumenyane, ndasubiyemo, ababosi tumenyane, ababosi tumenyane. Hahiye, hahiye, hahiye. Izi ni indirimbo zibiri zashoboye gusohoka ku munsi w'ejo itariki 27 z'ukwezi kw'icumi, ndavuga mu 2021. Indirimbo ya ORG Oreg, aba boss, indirimbo yasohotse ku izina Boss, n'indirimbo ya Lavash Original, Je partirai Sambato, ari kumwe na Double J once again from Billman Boy. Hahiye aba boss ni indirimbo zibiri zashoboye gusohoka ku munsi umwe, isaha imwe, itariki imwe, ukwezi kumwe n'umwaka umwe. Indirimbo ziriko zirakora iki? Ni indirimbo twavuga ati ziri nko muri competition, aho tubona ziriko zirukanganya ko cyane ku rubuga rwa YouTube, niho mvuga cyane cyane, ziriko zirukanganwa ko cyane, ziboneka ko ziri muri competition, kuko biragaragara neza ko ari amahiganwa agaragara, amashindano, kuko Orege yari aho yasohora cover y'indirimbo yo ku Coming Soon, yavuga yuko indirimbo yiwe izosohoka itariki 26, aho Lavashe nawe yacavuga ati nanjye iwanje izosohoka itariki 27. Orege acarayisivya, acahengera Lavashe ashizeko isaha imwe umunota umwe, ndavuga n'umunsi umwe, niho na Orege yaciye ashobora gushira indirimbo yiwe ku rubuga. Yaremeye kuyisivya na gusa izo ndirimbo zishobore gusohokera rimwe, tubone ninde umubabe muri abo bantu babiri hagati ya Orege Urwego na Lavashe Alvin Smith. Indirimbo ngo ziriko ziragenda gute? Boss imaze ko umunsi umwe, ndavuga amasaha 24, ikaba ifise viewers zingana n'39,592. Hahiye indirimbo nayo nyene imaze ko amasaha 24 ku rubuga rwiwe rwa YouTube, ikaba ifise viewers zingana n'41,512. Tukaba tubona indirimbo iriko irakurikiranwa cyane ku rugero ruhagije, ari indirimbo ya Alvin Smith ku munsi wa mbere ziri ku rubuga rwa YouTube. Indirimbo ya kabiri akaba ari indirimbo ya Oreg Boss, imaze nayo nyene umwanya ungana nu wa hahiye imaze ku rubuga rwa YouTube. Turiko turabandanya kubakurikiranira zino ndirimbo, aho tuzobazanira urundi rwegeranyo ku ndwi, izi nizakwiza indwi ziri ku rubuga rwa YouTube, tuzobaha urwegeranyo rw'ingene zizoba ziriko zirakurikiranwa. Tutibagiye kandi ko nejo nyene, Lolilo nawe nyene yashoboye gushira hanze indirimbo yiwe, yakoranye twovuga n'umu DJ, indirimbo ikozwe mu buhinga bw'amapiano, twavuga ati ni ubuhinga bwa none, ubuhinga bugezweho. Indirimbo nyinshi ziriko zirakogwamo na Lolilo ejo nyene itariki 27, na nyene akaba yarashoboye gushira hanze indirimbo yiwe. Turabandanya kubakurikiranira ibintu bigiye bigezweho, turabakunda cyane mwe mwese. Utarakora subscribe, fyonda kuri subscribe, hama mudufashe na share kugira ibikorwa byacu bishobore kugera kure, bishikire na benshi. Tubemereye indwi imwe niyarangira tuzobazanira urwegeranyo rw'ingene izo ndirimbo ziriko zirakurikiranwa, ingene ziriko zirarushanywa ku rubuga rwa YouTube. Seni Promoter kwa kundi nyene kumwe yamabibakorera, turabakunda cyane.